Siemanko e, Tak sobie dzisiaj autostopowałem w Kostaryce I przez e, przypadek trafiłem na, na gościa Który pracuje dla firmy, która uprawia e, ananasy Także ananasy tutaj się na Kostaryce produkuje od zarąbania I zaraz mnie wprowadzi do, tutaj do, do fabryki Idziemy Ola. Está bien. Bien. ¿no? ¿Qué podemos pasar. Ok, entonces vamos. Ah, acá ¿qué se hace? Acá con eso. Se eh, carga. Empaca la piña. ¿Cómo? Donde se lava la pila. Ah, sí. Donde se lava la piña para el empaque. Uh -huh. ¿Acá se lava? Sí, uh -huh. se lava. Se sí. lava... Ajá. Viene del campo. Sí. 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 Anananes anana, si yadom en metalóvich eh, boxak do przepukania. Hola buenas. Hola buenas. Buenas. Ya, ya soy de Polonia. <laughs> eh, acá acá. Cuánto cuánto piñas acá se cultiva. Eh, depende. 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 Cuánto cuánto hectar hectáros de piñas. Ah, en esta empresa, en, en, para la empresa eh, por semana se sacan 80, 90 targos, aproximado Ajá. de 10 contenedores por día, 11 contenedores ¿no? ah, y cuánto y en año cuánto cuánto eh, cajas de piña en año? Más o menos, más o menos. Un probazo, 10 millones, 12 millones cuánto? Ahí, 8 más, millones yo creo que sí, como 8 millones como ¿Y acá qué se hace? ¿Podemos pasar eh, para ver? Eh, no, porque tenés que andar con pantalón y Ajá. con malla, sí. ¿eh? Ah, entonces se puede ver a, a solamente desde sí, acá. Desde de acá sí. Ajá. Pero ya empezar. Entonces el... me explicas sí. qué hacen ahorita acá. Ok, ahí es donde... Acá se la lava, primero se lava. Sí, exactamente, acá se lava la fruta, digamos, acá se llama la parte de selección, toda esta área. Pero por hacer podemos pasar acá, ¿no? Un poquito acá. Acá, Aquí. Acá, acá ¿Sí? es el área de selección. Ajá, y acá es donde se lava la piña, así. ¿Ah, allá es donde están los seleccionadores, donde se la piña y es donde se manda la piña allá, la que no se, vive, se exporta para el mercado acá y la que se para a Europa. Para Estados ah, Unidos. Sí, pues, sí. ¿Y sí. dónde se exporta para Europa? Mucho también pasa sí. por Europa. Europa, Estados Unidos, hay varios países. Varios varios entonces estas mujeres eh, buscan eh, piñas buenas correcto. Sí, y, donde y, la y secan malas cuando sí, hay malas correcto. se botan sí, sí. y después esto viene para, para carro un carro o sea. eh, ¿bron, bron? un carro viene grande acá sí, para... donde digamos adentro donde empacan Ajá. y ya se manda donde, ¿Sí? a las áreas de cámara entonces sí. este este viene para para eh, lavar ahorita okay, esta caja. Correcto. ¿Cuántos kilos pesan este mucho? Eh, bueno, ¿Cuánto pesan? ¿Más, de ¿Más pena, o menos? ¿Sí? Bueno, el gente está para que aguante 3.000 kilos. ¿no? 3.000 kilos sí, de eso. 3.000 kilos. Uh -huh. Aproximado, 1500, 2000 kilos. Uh -huh. ¿Sí? Ahí se va ahora para lavar abajo, ¿no? <laughs> Ah, viene otro. Entonces, en año, en año más o menos, ocho 8, mil, 8, 8 millones, ocho millones cajas, cajas, ¿sí? ¿sí? Y podemos pasar donde hay carro como se, para ver cómo se va a bajar, donde hay este carro. Digamos, acá es de lo, lo de jugo, digamos, ahorita ahí no carga nada. Ajá. Eh, donde las, donde Ajá. están los contenedores, pues allá en... Su... okay Dziękuję bardzo. ¿no? Jestem na plantacji e, Ananasów w Kostaryce. I przyjechałem tutaj z moim znajomym. E, tak zwykłym autostopem sobie przyjechałem. Nawet się nie spodziewałem, że trafię na, na plantację. No, a ananasy. Ananasy wyglądają następująco. Rosną o tak, właśnie na takich sobie dużych, kujących liściach, i jest tutaj od zarąbania ich nie widać końca pola, ananasowego pola. To jest takie ananasowe pole, jest ich od zarąbania. Tam w ogóle gdzieś jakiś horyzont jest, jest jakaś góra. Ale pole się ciągnie bardzo, bardzo daleko. Łóż? Tak, także ym, właściciel te, tej firmy yy, produkuje rocznie około 8 milionów skrzynek ananasów, co daje nie wiem ile ananasów w środku. Dodatkowo firma ta jest najlepszą firmą na Kostaryce pod względem jakości produkcji ananasów i zatrudnia około 1200 osób. Także, także bajka. Pierwszy raz w ogóle widzę jak ananasy rosną, w ogóle nie wiedziałem nigdy jak one wyglądają. Zawsze się w sklepach kupuje już gotowe, już takie dojrzałe, no a myślałem, że na drzewie zawsze rosną, nie? No a się okazuje, że na ziemi Także fajnie No